Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya mau masak nyemek-nyemek daun pepaya Dan kita petik daunnya dulu Yuk sudah dapat banyak, sekarang tinggal masak. Yuk. Untuk masak nyemek-nyemek daun pepaya, kita tambahkan Ikan gurame dan ini guramehnya sudah kita lumuri dengan air jeruk, dan untuk bumbunya, bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai rawit, kemiri, kunyit, garam, gula, bumbu kaldu, merica bubuk, lengkuas, daun salam, dan santan. Untuk merebus daun pepaya, kita gunakan air tanah liat karena air tanah liat ini sangat efektif untuk menghilangkan rasa pahit pada daun pepaya. Ini daun pepayanya sudah matang. Kita angkat, lalu kita cuci sampai bersih. Alhamdulillah untuk masak yang hari ini sudah selesai ya, Yung. Iya. Hari ini kita masak nyemek-nyemek ikan groame daun pepaya dan payak. Yuk kita makan, Yung. Yuk. Seperti biasa Yung, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Iya. Kita cicipi Yung, nyemek-nyemek daun pepayanya. Iya. Hmm, enak yung. ya Yung? Iya, enak. Merah pahit? Eh, coba ya Yung. Iya. Selamat makan siang sedulur sama nyemek-nyemek ikan gurame. Dagingnya kamul sekali mantap. Hmm. Capek. Hmm. Selamat makan siang, Bro. Dengan nyemek-nyemek daun pepaya. Enak. Hmm. gorengan eh, ini yuk. Hmm renyah ya. Nih, ikan guramehnya itu sangat empuk dan bumbunya itu sangat meresap jadi enak. Apalagi kalau di ini makan apa? Cabe ya, Yung? Mm ini. Ya pakai hmm. Enak juga. Hmm. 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 Mantap. Maningke kan, Yung? Ih. Mau pedas lama kayak, Yung? Iya. Enaknya punya make. Gimana, Maning, Yung? Mmong. Mantap ya. wie ich Ani waki Terima kasih buat teman-teman semuanya yang telah mengikuti kegiatan kami hari ini. Masak-masakan tradisional di alam bebas. Jangan lupa ikuti terus kegiatan kami selanjutnya. Terima kasih, dan semoga kita semuanya dapat dipertemukan di bulan suci Ramadan, dan kita dapat melakukan ibadah puasa dengan baik amin. dan sempurna. Amin. Amin. amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.